Dewch yn nes, bawb, dewch yn nes. Dyw'r sŵn ddim yn cario mor bell a hynny, so well chi ddod yn nes, os gwelwch yn dda. Dewch yn nes, dewch yn nes. Iawn, fel croeso i chi gyd i rali'r cyfri yma yng Nghanarfon. Dyn ni falch iawn bod chi yma i ddangos yn ymateb ni i ganlyniadau'r cyfrifiad ac i ddatgan yn bod ni eisiau byw yn Gymraeg. Pawb i weiddi, dwi eisiau byw yn Gymraeg. Dwi eisiau byw yn Gymraeg. Reit, wel, oedd canlyniadau'r cyfrifiad yn sioc ac yn siom o fawr i ni gyd. Ond ni yma heddi i ymateb ac i ddangos i bod ni'n mynd i frwydro nôl, yn bod ni'n mynd i fyny bod y Gymraeg yn mynd i fyw. Codwch eich baneri os oes gyda chi baner dwi eisiau byw yn Gymraeg, mwyn dangos i bawb yng Nghanarfon ac yng Nghymru ac i Llywodraeth Cymru i bod ni'n mynd i fyny frwydro a bod ni'n mynd i fyny cael byw yn Gymraeg. Dim dyma'r diwedd i'r Gymraeg, i ni'n mynd i frwydro ymlaen o fan hyn a i ni'n mynd i wneud yn siŵr bod byw yn Gymraeg yn dod yn reality i bawb yng Nghymru. A mae yna ostyngiad wedi bod yn nifer y bobl sy'n siarad Gymraeg ar draws Cymru, ond yn wedig yn ei chadarnleoedd hi. Ond heddi mae Cymdeithas yr Iaith yn lansio manifesto byw, sef syniadau cadarnhaol, pethau ni'n gallu gweithredu nawr mwyn wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn ffynnu, pethau i wneud yn siŵr bod yr amodau cywir yn cael ei gosod i'r Gymraeg. A mae yna groeso i bawb gyfrannu i'r drafodaeth yma. Mae'r manifesto byw ar-lein, mae yna gopïau caled yma heddi, dewch i ôl nhw, dewch i ymuno yn y drafodaeth, dewch gyda ni. Mae yna llwyth o bethau gallwch chi wneud yma heddi i helpu a dechrau'r ymgyrch yma dwi eisiau byw yn Gymraeg. Gallwch chi ymaelodi a Cymdeithas yr Iaith. Mae ni lot gryfach gyda'n gilydd, felly please ymaelodwch a Cymdeithas yr Iaith. Hefyd, gallwch chi anfon text neu e-bost at Carwyn Jones. Mae Cymdeithas yr Iaith di anfon llythyr at Carwyn Jones yn gofyn am gyfarfod brys i drafod yr argyfwng yma. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud nad oes argyfwng, bod angen i bawb just bod cario mlaen a aros i polisïau nhw i weithio. Wel na, ni ddim yn derbyn hynny. Ni'n dweud bod na argyfwng a ni'n dweud bod rhaid mynd ati i weithredu nawr. Felly ni'n gofyn i bawb i anfon e-bost o'n gwefan ni neu i ddanfon text. A'r ffordd i chi wneud hyn yw gallwch chi fynd i'n gwefan ni nawr ar eich ffôn neu gatre a allwch chi fynd i www.cymdeithas.org/Carwyn Jones a mae yna e-bost fyna gallwch chi anfon at Carwyn Jones neu allwch chi gopïo'r e-bost a'i addasu fe a'i anfon o'ch cyfrich e-bost eich hunan. Neu mae yna opsiwn i chi anfon neges ato fe nawr fan hyn heddi. O'ch ffôn symudol. A dyma sut mae gwneud hyn. Byddai'n gweud hyn eto yn ystod y rali, ond jyst i ddweud ar dechrau'r rali nawr. Os chi'n dechrau'r text gyda carwyn.jones at cymru.gsi.gov.uk. Allwch chi sgwennu'ch neges chi ato fe, dwi eisiau byw yn Gymraeg, neu beth ydych chi'n mynd i wneud am argyfwng y cyfrifiad, rhywbeth fel yna. A wedyn gallwch chi anfon y neges text at 077 66 40 41 42. 077 66 40 41 42. Ond mae'n bwysig bod e-bost Carwyn Jones ar y top. Os chi moyn help gyda hyn, gofynnwch un o swyddogion y gymdeithas a nanwch helpu chi. Pethau eraill gallwch chi wneud yn ystod y rali heddi. Mae gyda ni fap o Gymru wrth ymyl yr ambulans. Please, ewch draw at y map a rhowch eich enw arno fe i sticio fe ble chi'n byw. Fel gallwn ni helpu'n gilydd i ymgyrchu ar hyd a lled Cymru. A hefyd, gallwch chi fi mewn i'r ambulans i ddweud eich barn chi am y ffordd ymlaen i'r Gymraeg. Felly mae yna digon o bethau gallwch chi wneud heddi yn y rali yma i helpu i ddechrau'r ymgyrch. A mae yna llwyth o ralïau yn mynd i fod ar hyd mis Ionawr. Os i ni o ddifri am weithredu nawr dros y Gymraeg, mae rhaid i ni ddangos hynny trwy ddod at ein gilydd a lleisio yn gryf
ar draws Cymru mor aml y gallwn ni. Felly mae yna gyfres o'r Elïa yn mynd i fod mis Ionawr. Yr un nesaf ar y 5 o Ionawr yn Merthyr Tydfil. Yna bydd ar y 12fed mae cyfarfod cenedlaethol cyntaf Cyngrau'r Cymunedau Cymraeg. A ar yr 4 a'r 15 mae yna rali mynd i fod yng Nghaerfyrddin. Yna ar y 6 ar 20 o Ionawr mae yna rali mynd i fod yn y Bala ac yna yn Aberystwyth ar Chwefror yr Ail. Felly mae yna ddigon o bethau gallwn ni wneud nawr i weithredu a lleisio'n gryf i'r Llywodraeth ac un awdurdodau lleol ni ein bod ni eisiau byw yn Gymraeg. Ond nawr dwi'n mynd i wahodd y siaradwr cyntaf ni, sef Rhys Llwyd. Mae Rhys yn weinidog yn y dref yma a mae'n mynd i siarad ar ran y gymdeithas. Bore da. Wel, pan o'n i'n fach, o'n i arfer mynd i godi cestyll tywod ar y traeth. Chi'n cofio? Pan oedd yr hafau'n gynnes ac o'n i'n mwynhau codi cestyll tywod. A wedyn, o'n i'n adeiladu y cestyll mwyaf crand erioed. Chi'n cofio? Wedyn, oedd y llanw'n dod mewn. Ac oedden ni'n creu y ditches yma i ddelio efo'r dŵr, a o'n i'n codi walydd mwy. Ond sy'n modd pa mor galed o'n i'n trio amddiffyn y castell, oedd y llanw yn dod mewn. A weithiau, mae bod y Gymro Cymraeg yn teimlo fel yna, dwi? Bod ni wrthi'n codi'n castell, yn trio gwarchod yn castell. Ond os yw'r llanw'n dod mewn, beth i ni'n gallu wneud? A dyna mae'r cyfrifiad wedi dangos, yn dyfe. Mae'r cyfrifiad wedi dangos bod y mewnlifiad yn ffactor sy'n rhaid cymryd i ystyriaeth. Mae'r cyfrifiad wedi dangos fod y mewnlifiad yn rhywbeth sy'n rhaid i'r gwleidyddion ymateb iddo fe a dod lan ag awgrymiadau ymarferol sut i ddelio â hyn. Nawr, i ni'n falch o allu dweud bod Cymdeithas yr Iaith wedi dod lan a rhai awgrymiadau ymarferol sut i ddelio gyda'r broblem yma. Mae Cymdeithas yr Iaith yn dweud y dylai pob datblygiad tai gymryd yr iaith Gymraeg mewn i ystyriaeth. Hynny yw, pan mae datblygiad tai yn digwydd, mae eisiau penderfynu yw hwn mynd i fod o les i'r Gymraeg neu yw yn mynd i danseilio'r Gymraeg. Ac os yw yn mynd i danseilio'r Gymraeg, mae rhaid gwrthod y cynllun. A mae eisiau bod yn hollol glir ynglyn â hyn. A hefyd, pan i ni yn cael datblygiadau tai, mae rai nhw fod yn dau sydd yn fforddadwy i bobl leol. Mae rai nhw fod yn dau sy'n fforddadwy i brynwyr tro cyntaf. A mae rai nhw fod yn dau sydd ar gael hefyd i bobl ar rent. Os nag nhw'n ticio'r blychau yma, mae rhai roi stop i'r cynlluniau. Dyma'r camau ymarferol sy'n rhaid wneud i ddelio'r broblem. Nawr, problem arall sy'n wynebu yr ardal yma, a sawl ardal, yw ail dau, neu fel i ni'n galw nhw, tai haf, yn dyfe. Nawr, mae Cymdeithas yr Iaith yn awgrymu y dylai cynghorau sir godi cyfradd uwch o dreth ar y tai yma, a wedyn defnyddio yr arian yna i fuddsoddi mewn i stoc dau leol, i bobl leol. A mae eisiau bod yn hollol glir. Nid mater o hil yw hyn. Just economeg yw e. A mae rhaid ni beidio bod ofn delio'r cwestiynau yma gan ofn mae mater hil yw e. Nid mater hil yw e. Economeg pur yw e. A mae angen mynd i'r afel â hyn. A mae ardaloedd o Loegr, fel ardal y Llynnoedd, eisoes yn mynd i'r afel ar problemau yma. Mae yna fodd ymarferol i fynd i'r afel ar problemau yma. Ond wrth gwrs, mae angen ewyllus wleidyddol i fynd i'r afel ar cwestiynau yma. A'r gwir amdani yw bod dim ewyllus wleidyddol wedi bod mewn gwirionedd i ddelio ar drafferth yma dros y 10 mlynedd diwetha. Ddim o unrhyw blaid. A mae rhaid i bob plaid wleidyddol fynd i'r afel ar problemau yma nawr, a peidio bod ofn mynd i'r afel â nhw. Nawr, pwy welodd ar y newyddion ddoe? Y cenedlaetholwr diwylliannol mawr hwnnw, Ed Miliband, yn siarad.
Dyma wedodd Ed Miliband ddoe. If we are going to build one nation, we need to start with everyone in Britain knowing how to speak English. We should expect that of people that come here. Ac oedd ymateb y darlledwr Hadib Singh yn dda, funny, but when the British colonised India, they didn't feel the need to learn the language. Ond, gadewch i ni arall geiriau Miliband Cymru'n. Gadewch i ni arall. If we are going to build one nation, we need to start with everyone in Wales knowing how to speak Welsh. We should expect that of people that come here. Nawr, yn diwan rhyfedd sut mae rhywbeth mae gwleidydd proffesiynol mewn siwt yn ei ddweud yn dderbyniol, ond wedyn pan i ni Gymru Cymraeg yn cymunedau'n dweud rhywbeth tebyg, i ni'n gul ac i ni'n eithafol. Ond na, mae'n gwbl dderbyniol i chi ddod i adnabod diwylliant ardal i chi'n symud i, dod i adnabod yr iaith a dod yn rhan o'r gymuned go iawn. Nawr, y pwynt ola sydd gyda fi wneud yw hyn. Mae rhai pobl wythnos hyn wrth edrych ar ffigurau'r cyfrifiad yn dweud bod popeth ddim yn ddrwg. Mae pobl yn dweud bod dim angen i ddigaloni achos mae'r ymdeimlad o hunaniaeth Gymreig yn cynyddu. A mae hwnna yn beth i'w gymeradwyo. Mae hunaniaeth Gymreig ar ei fyny a mae'r cyfrifiad yn dangos hynny. Yn araf deg, mae datganoli'n datblygu'n dydy. Ni'n cael mwy o rymoedd i Gymru, a mae hwnna yn beth da. Ond, a siarad yn blaen ac yn onest, sdim lot o ddiddordeb gyda fi mewn hunaniaeth Gymreig sydd ddim ar Gymraeg y ganolog iddi. Sdim lot o ddiddordeb gyda fi mewn Cymru rydd os nag yw honno yn Gymru rydd Gymraeg. Pawb i ddweud ei gilydd, dwi eisiau byw yn Gymraeg. Dwi eisiau byw yn Gymraeg. Ac ar ôl dweud dwi eisiau byw yn Gymraeg, dwedwch enw ble chi'n byw. Dwi eisiau byw yn Gymraeg yn... Yei. Reit, ewch at y map yna a rhowch eich enw a dwi eisiau byw yn Gymraeg ar y map yna ar yr ambulans. A nesau i siarad mae Eben Mews. Eben yn ddisgybl ysgol yn ysgol Dyffryn Nantlle, felly croeso i Eben. Helo. Bore da, diolch am y gwahoddiad. Swn i jyst yn licio diolch am gwahoddiad i ddod yma i siarad gyn Osian i ddechrau fi. Dwi dal mewn sioc chydig bach bod wedi cael y gwahoddiad a dwi'n hollol siŵr sut nes i dderbyn o. Ond, y prif reswm dwi yma ydi sôn am sut beth ydw i dyfu fyny a byw mewn cymuned sy'n fwy o frifol Gymraeg. Mae'n beth gwych gallu cerdded lawr y lôn a chyfarch rhywun yn dy iaith dy hun. Fydda ni fynd i fewn i fusnes a gofyn am rhywbeth yn y Gymraeg a gewch chi'n golwg o ddryslyd neu blin yn ôl. Mae'n rhywbeth gewch chi ddim yn bob rhan o Gymru. Mae'n beth arbennig iawn, dwi'n meddwl. Mae gallu bod mewn chweched dosbarth yn yr ysgol lle dos o ddim dosraniad rhwng y Cymraeg a'r Saesneg. Mae hwnna'n beth allweddol, dwi'n meddwl, yn Dyffryn Nantlle. Mae lot o bobl, mae'n bobl yn cymryd Saesneg lefel A, a mae'n bobl yn cymryd Cymraeg lefel A. Mae'n lot yn cymryd y ddau, ond dos o ddim gwrthwynebiad rhwng y ddau. Mae nhw'n bodoli mewn harmoni mewn ffordd. Mae yna undod o fewn y to ifanc yn yr ysgol o leia. Ond Oasis ydy Dyffryn Nantlle mewn ialwch di Gymreig, dwi'n meddwl. Mae'n un o sawl Oasis debyg, ond mae'r Oasis yn sychu fyny. Oedd Gwynedd un o gadarnleoedd y iaith ymlaeth y siroedd ar diriwiad mwyaf yn nifer sy'n siarad y iaith. Dros 300. Rhaid brwydro yn erbyn hyn yn amlwg. Ond ofer fydd ymladd i gadw'r cadarnleoedd yn fy marn ni, heb perswadio'r ardaloedd eraill i'n dilyn ni. Mae cael mwyafrif o fewn yr ardal yn allweddol i gael iaith fyw. Heb gymuned, heb sgwrs hamddenol, defnydd achlysurol, nid iaith fyw mae honni mwyaf. Mae wedi cael ei deud o blaen, ond mae pwysigrwydd dal yn anferthol. Allith y Gymraeg ddim bod yn iaith addysg yn unig.
A prin i bod yn hynny hyd yn oed yn y rhan fwyaf o lefydd dyddiau yma. Eithriad ydy gwneud pob pwnc yn y Gymraeg yn unig. Rwan, dwi am sôn am y cyfrifiad wan. Dwi ddim yn mai sôn am y canlyniadau union, a dwi ddim am ei goran y leiddio nhw chwaith. Ond dwi am sôn am yr adwaith sydd wedi bod yn hytrach. Ar ôl y canlyniad wedi galon, colli gafel ar y cadarnleoedd, y ganran yn llithro lawr i 19%. Mae'n adwaith eitha mawr wedi bod dod ad, ond ydy o'n ddigon? O'n adwaith ar gwefannau cymdeithasol ar ôl colli'r gêm rygbi yn erbyn Samoa yn fwy fod yn hollol onest. Fod cannoedd y Gymru wedi gweithio gwarth, erchill, anghredadwy, argyfong a methu credu'r peth. Grwgnach a chwynod i'r oll a naeth y mwyafrif llethol ohonynt, tan fydd iaith wedi hen farw, os chi'n gofyn i fi. A wedyn llithro nôl i'r rigmarol dramau sebon teledu a soffa gyfforddus. Dyma'n problem ni. Cymru'r geg yn deud hyn a deud llall. Rhaid i ni ymestyn at nhw. Dydy'n ymgyrch ni'n ddim byd heb gefnogaeth y mwyafrif. Mae'n iaith iddyn nhw, llawn gymaint a'n iaith i ni. Etifeddiaeth pob Cymro a Chymraes. Yn anffodus, dydy'r rhan fwyaf ddim yn teimlo mor gry dros y mater. Ond mae'n ffyrdd gwell o gael pobl yn angerddol dros y iaith na dysgu cwrs yn y bac amdano pwnc. Nid gorfodi ydy'r ateb, dyna mwyty. Mae'n rhaid i bawb fod isio i'r iaith fyw. Mae tynged y iaith yn ei dwylo nhw. Does yna neb am achub y iaith, ond ni y Cymru. Mae gwleidyddion, a dim ond llafur, wedi profi dros y degawd dwytha bod nhw werth dim mwy na rhech lyb os nhw'n i adael nhw fynd yn y cyfeiriad nhw hunan. Mae angen i ni bwyso arnyn nhw, mae angen i ni weithredu. Dwi ddim yn un o'r rheini sy'n deud fod pob gwleidydd yn ddiwerth, ond dwi'n credu fod angen grym y bobl drostyn nhw iddynt fod yn fwy effeithiol. Dydy hynny heb fod yn digwydd, ond hynny'n fater at eto, dwi'n meddwl. Felly, pwy sydd ar fai? Mae gwleidyddion, trydarwyr a'r cyfryngau wedi bod yn trio gweithio hyn allan drwy'r wsos. Oes, mae angen dod at wraidd y broblem, ond ar ddiwedd y dydd, os does o ddim ateb i'r broblem yn cael ei gynnig, mae'r holl pwynt o bus yn ddibwynt. Un peth sy'n siŵr, dim un ateb, dim un gair hyd elli ddatrys yn problemau ni gyd. Ar a deg yw dal iar, meddyn nhw, a mewn cyma bychain pedant yn o'n i achub y iaith. Un drwg mawr yn y caws ydy'r diffyg parch sy'n amlwg tuag at y iaith yn y cyfryngau di-Gymraeg. Mae'n cael ei ystyried yn rhywbeth heb ots mawr na phwynt rili amdani gan lawer. Mae gwersi Cymraeg i rai, yn wredig yn y de, yn debyg i wersi Ffrangeg, iaith ddiarth sy'n rhaid i dysgu mwyn pasio cwrs ag arholiad. Yna, jyst anghofio. Fedra i'n cofio brawddeg o Ffrangeg ar ôl 2 mlynedd o astudiaeth. Be di 2 flynedd yn ychwanegol? Dyma'r neges. Mae angen balchder yn ein iaith. Rhywbeth yn allan i wthio ar bobl, a gwthio yda ni ar y funud. I rai, does dim ateb ond gwthio a gorfodi. Ond dwi'n credu fod y syniad yma dros y blynyddoedd diwethaf wedi cael effaith andwyol ar dwf o iaith dros rhywbeth. Mae pethau di-ystyr fel y fiasco caniatâd toiled yn rhoi yn union beth maen nhw ei angen i bobl fel Roger Lewis ymosod yn giaidd ar y iaith. Bedrwn ni ddim ymladd tân a thân. Rhaid i bobl fod eisiau dysgu'r iaith. I gael hynny, rhaid ennill parch y cyfryngau poblogaidd. Neu o leia ffind y ffordd i rwystro pobl fel Austin Healey a Piers Morgan rhag poeri casineb atom ni. Ond ia, rhaid apelio at natur pobl i ddilyn ffigurau sy'n sylw'r cyfryngau. Prif iaith i'n tîm rygbi ni? Saesneg. Pa iaith mae rhai o'n wagoion amlyca Cymru? Mae Tom Jones, Shirley Bassey ac yn y blaen yn ei siarad. Saesneg. Dyma'r bobl mae pobl eraill yn ei hedmygu a'i dilyn. Dyma'r ddelwedd mae Cymru'n darlledu'r byd. Mae na och. Sut y medrwn ni ddisgwyl i bobl o Loegr a gwledydd eraill ddysgu'n iaith? Pam dydyn nhw heb glwad amdani tan iddyn nhw groesi'r ffin, hyd yn oed? Mae'n amhosib ac yn anrealistig. Rhaid i ni dargedu cyfryngau ehangach na'r S4C, sy'n dod â fi ymlaen at bwynt arall. Dydy pobl ifanc ddim yn gwylio S4C fel rheol. Mae o'n ffaith. Mae yna rith o resymau am hyn. Un o'r rhain ydy fod rhaglennu'r S4C bron yn gyfan gwbl dim ond yn targedu 2 grŵp oedran, sef pobl ifanc iawn a pobl hen. Neu hen bobl, fel dau. Ond pam? Be sy'n bod efo ni? Mae dystolaeth yn dangos, mae yn ei harddega mae llawer o bobl yn colli iaith. Mae'r unig llond llaw o raglenni fysa'r pobl ifanc yn wirioneddol mwynhau gwylio, fel y lle neu dim byd, ymlaen yn hwyr yn y nos. Mae'n rhy hwyr i allu ni gwylio'r rheolaeth heb ymdrech fawr.
Pam? Ydyn nhw'n meddwl bod pobl ifanc mor high ar Red Bull ac LSV bod ni ddim angen cysgu bellach? Ydyn nhw wedi troi fyny ar fy nghydlaeth i'n gyfan gwbl? Dwi'n ni ddim. Mae rhywun troi at Sianel 4 mi nos, a mae yna gwys cawslyd ar. Cracyr Nadolig. Beth yw enw'r carw dringoch, dwch? Robin? Rudolf? Neu Rhinallt? Dwi'n ddim. Ond mae pethau fel hynna yn digwydd bob un nos ar raglen hynno. Mae'n digon i wneud i fi fod eisiau chwdu, a ddim fi di'r unig un. Dyma beth gan filoedd o bunnoedd a 30 mlynedd o ddarlledu i'w gynnig. Teledu, tostar ac iPad i ddenu cynulleidfa. Heb amheuaeth, mae yna ormod o arian o lawer a dim hanner digon o greadigolrwydd yn yr S4C. Yn gyfleus iawn, mae diffyg creadigolrwydd yn clymu fewn gyda'n pwynt nesau'n gret, sef scene rock Gymraeg. Mae yna ddegau o fandau allan yna, pob un yn aros am eu cyfle. Ond bellach mae Bandit wedi gorffen a nodyn wedi hen bydru'n i fedd. Mae'r unig raglen sy'n gwneud unrhyw fath o ymdrech i ddarlledu cerddoriaeth gyfoes Gymraeg o ddifri. Hyd y gwn i, sef y lle yn rhy hwyr yn y nos i fod o unrhyw dylanod mawr ar bobl. Eto, pam? Yn wahanol i'r S4C, mae'r scene rock yn byrlymu efo creadigolrwydd a brwdfrydedd. Roedd gwl 50 anghredadwy yn brawf o hyn. 50 o artistiaid ifanc rhan fwyaf, a phob un yn Gymraeg i'r carn. A roedd yna ddegau o fandiau posib heb eu cynnwys. Be mae hyn yn ddeud wrthon ni? Mae angen cefnogaeth ar y sector, neu mi gollwn ni o. A colli'r scene rock ydy'r peth ola sydd angen ar y iaith Gymraeg. Mae hyd yn oed Radio Cymru neog. Mae rhaglenni sy'n wir rhoi cyfle i artistiaid ifanc newydd, fel rhaglenni Georgia Rwth, Gwilym Bowen, Lisa Gwilym ac eraill, mlaen yn hwyr yn y nos, eto fel y rhaglenni Cymraeg. Pan mae'r mwyafrif o bobl adran ar y soffa'n watcha teledu neu weithio neu'n cysgu. Dwi'n gwneud dim synwyr o gwbl i fi. Mae'n ffars. Mae hyd yn oed y fan mwyaf hardcore yn blino o flicio radio ymlaen, a chlywed Carol Parry Jones yn chwarae Carol Parry Jones eto fydd gyda i. Dim bod llawer o ots gan artistiaid os ydyn nhw ar radio dydyn yma. Dydy 40 wbath ceiniog y funud ddim yn hanner digon i roi unrhyw fath o werth ariannol i unrhyw artist. A mae'n crogi diwydiant sy'n trio'n galad iawn i lwyddo. Diwydiant all fod yn un o gamau mawr y frwydr i achub y Gymraeg ymhlith pobl ifanc yn fy marn i. Mae wir angen newid y pwyslais y cyfryngau Cymraeg os ydyn ni am achub Cymreig fy nghenhedlaeth i. I orffan, dwi'n credu yr hoff fanylion dwi wedi sôn am, yr un elfen bwysica sy'n rhaid i adfer ydy ein balchder. Os cawn ni ein balchder yn ôl i bawb sy'n siarad y iaith, a rhai sydd ddim, byddaw brwdfrydedd a dysgwyr. Rhaid i ni droi cyfathrebyn y Gymraeg yn rhywbeth diniadol, rhywbeth sydd angen ar bobl ledled Cymru. Brwdfrydedd a balchder. Diolch.